Öyle yapıyorsun. Buraya baskın verdi. Atlar. Hepsi şehit düştü. Ben Orhan'la savaşmak için çoktan harekete geçtim. Ne ihanetin bedeli ne de atlarımın kanı yerde kalacak. Orhan ki her kararıyla düşman cephesini genişletir. Orhan'ı o meydanda yalnız koyacaksın. İmparatora götürdüğüm teklif. Kabul etti mi? Kızıyla evlenmem karşılığında kabul edecekmiş. Bana ablanı, Nilüfer'i getireceksin. Kıblemiz bir olanlar bizi sırtımızdan vurdu. İhanettir bu. Orhan'a ihanet, milletimize merhamettir. Sulhu bozdun ya Asporcu Hatun. Osmanlı'nın sultanına kafa tutmak neymiş? Son nefesinde azap ile belleyeceksin.